Nay. Umayag man nagpalpalimos, Barok. Kasyan nyo man ti bakit akas kanyak, ngawan balan ngagtrabaho. Awanan pigsak ngagtrabaho. Iso akasan dakman, limusan dakman. Nay, apay, di na ka man lain lutuan tay sadot niya anak mo? Awan ka na medyo balayo, bakit itang? Awan nga rod makan ni Jibalay may Barok. Ikan nakman ket day. Anyat kukuan dyan anak mo, di balayo ngay. Nakaturog. Anya? Bigbigat ang nakaturog? Kaasi ka mo tabagat? Baybayan na ka dyan anak mo. Awan sirbi na nga adda anak mo. Tabaybayan na kamait. Sadot mo't ngamin. Diyan lagi ilad ter aramidin na di balayo. Ikan na ko na itimakmakan mo. Ure cracker, nodra, kan kape, kan karne, kan inapoy, nodra. Mabit lang, takitaak no dakilaban. Ta ison ti kanam. Ada si Dana? Awan, asinamon kayat mo. Nuwanan na. Basta makargaan ti tiyan ko, tanay, agsarawa talagan. Ala, urayin na ko, dito ayan tiri daw. Tayo nag-alaan ti kilaban. Di kan pastrakan. Tanay, naansag ka. Di kan sa nagdigdigaws bagat itang. Ken naiswam sa tapaldam. Urayan dito yan, bagat itang. One Barok. Pinakan mo mat na ibakat itang, pare Mario. Wan, Marisabel. Kakaasimot nga mindadya bakat. Awan kan kanin na. Iso pinakan ko na. Pinagsidak iti lechon. Ay, mayat Husto ta akin asyam dadya nga bakat. Uray siyak to pay. No da kwarta kat ekekak ni apong itang. Kaslamat ngamin nga awan anak na nga. Baybayan ba't ngamin dya anak na? Wan nga rod awan serbi dadya nga anak. Tadya lamat maturog teraramidin na. Wan nga rod en anak na pala nga rod dadya nga anak na. No baybayan na matlang gayam. No siyak, jak maitured abaybayan ti dadakkel ko. Jak itulok ngagbisinda. Isuda ati pang pangrunak nga iwanan. Oray siyak matakong pare. Saan nga kasla dadya anak ni bakat itang binaybayan nan dyan nanang na? Wan nga rod awan utang na na imbag anagam. Ay, wan gayam kumare. Adda ni kumpare. Awan, napanagtrabaho. Ay, kunak no adda. At ako maibagakken kwa na, mare. Anya nga iti ibagam, ta siyakton ti mangibaga kanya na. Kwa. Orayik langin, mare. Anya? Ay, mabayag pa nga sumangpad day, jay. Sana balen, masadutak nga minan niya agsublay no nakaawid akon. Iso nga orayik akon. Sige nga rod Makaamo ka, pare Mario. Agkape-kape nga rod, pag urorayam. Sige man nga rod, mare. Agyaman na ka. Lermo! Oy, Lermo! Agring kan! Agring kan na! Aldawon! Mangan ka! Aden sang patkuamakan! Agring kan! Nagalaan nyo iti taraon. Into day tersina! Ida store! Mangan kan ta mabisin kan! Nabanog ka na torog! Kanan nyo dayta, nanang. Tapno at day pigsayo. Napigsa ako na! Tapinakanda kon! Nanganak iti kilaban kan asin! Ala, mangan kan! Tapno at day pigsa mamaturog manan! Ala, itulin nyo dayta. Tapno adan tumanen ka ninyo, nanang. Ay, si Kangay! Sana balikan yak. Saan ta kapagkatanagan, nanang? Sige ka! Awan ipig sa mamaturog, nakong! Adda, nanang. Ala, itulin nyo dayta. Tapno adda ka ninyo no madamdama.
Sige nga ron. Idadang ko no madamdama. Ta kanan ta dua. Ikak tu itisoy. Tapno mangantay ti adobo. Nay, papanamanan, bakit itang? Inak man nagsursur. Barang makapido ta kiti kwarta. Tapno dagatang ko iti makan. Ay na, kakaasi ka mo ta bakit? Kasla, awan anak mo iti kastang aramidam. Ada anak ko. Niler mo. Uwan ang sadot mat day jeng anak mo. Anyat kukuan na ya. Nakaturog. Oh, makitam, nakaturog ba rin? Basta damagag no anyat kukuan na, nakaturog. Anyat klase na nga anak ngay, baybayan nakamat ngay na. Kabailak ti magna. Napigsaak pa'y. Dahito lang dyan ko ti problema. Nasakit nawang kargana. Uwan tabi na ibayan na kanya anak mo. Man-mano ti anak akas iti anak mo. Baybayan na ti inana. Awan utang na na imbagan agam. Kilaban mo man ki, Jedita. Ay, awan kilaban may. Impakan ni bakit ko iti aso di kilaban may. Naladaw kamot ngamin ngay may. Agad, oray saan na kilaban na? Tay kalutluton, no iso. Ay, sana mabalin tay kilaban laang ti mabalin ko ngay padawat. Ay, sayang. Sige nga ram. Tay naksumapol iti makan. Mabisinan di anak ko. Nabisinan namat maturog. Mandaram ngamin di anak mo asadot bakit itang pagtalawon pa ikiti di balayon tawan tumitlat sirbi na. Sadot nga anak. Awan maitulong na. Ay, awan maitad ko nga makan. Ibagam ngamin dyan anak mo tagtrabaho. Nakaturog nga rod. Balasang ko. Apay, saan nga masyan kanya yaw? Bakit kayon? Agkabaw kayo pa yan. Ngambaybayan na nga pag napag na kayo ti kalsada. Enton naatalan kayo? Nakaturog nga rod. Katre nga ma. Awan serbi na nga anak nga. Naitatao pa lang nga rod no sadot mat lang. Kwartaman nga rod. Uray 20 lang. Hey, awan. Nagswerte kay din na diyang anak mo? Wano, ibabaw na kang agpalimaw. Stop na dakanan yung nga duwa. Ha? Awan asin nakada kayo nga. Ubing paymat. Nasurok lang nga siyang kwenta ti taon na. Kapigpig saan na pa ako mga agtrabaho ti kasya nga taon na. Agaitan mo, wano awan. Awan! Iso nga pasensya kayon. Nangid ko timbagbagam kini apong itang. Bakit? Apay akas jay. Kasla nagdakkel launay tiguram kini tatalir mong anak na. Kasano? Nakasadsadot. Ket ore man sadot. Awan pa kibiyangam iti dayta. Tabiyag damot day jay. Dakkel ti pakibiyangak. Tada tayo ti mangmangtad iti limos iti inana. Nga isumatikan kanan na. Ha? Masurunak. Jelamat maturog tararamidan na nga. Ay, awan gayam. May nakumpare mga Mario Tadtay. Uro-urayan na ka nga sumangpat. Tada ka no ibaga na nga. Saan matan nga nakauray? Anya nga tamot ti baga na kanyak. Kanayon nga umay diti balay. Ngam di nakmat mauray. Kinaldaw samot nga umay diti balay. Kat matukan siguro nga agururay Di na pala imbagagan kati kayat nang ibaga kanyak. Tsaka mo Sekreto yung siguro nga agkumpare Baka for the boys only. Nan, tasyak tuman lati mangdanon kan kuanan ni Jibalayda. Ay, saanan? Makita manan di ang pang-asawa na Jibalayda. Ket, man ano kumano makitak? Sa balin tumanan ti panakin ni tayo nga duwa. Baka madibilap tirek na yo. Sapay adam ang pang na nga babae. Katsi kamat, kaya-kayat mamat nga kita-kitaan jay lopo na, no ag short pan. Ha? Anya ka din day tang ibagbagam. Saan ko nga ramid ti kasta? Anya tamok ngay? Bye-bye aman ni parem to may tibalay. Uramid to yan. Han nga si katya kundi apan ijata, jak kayat. Mare, ni pare nga
Rimwaran, karurwar na unay. Kasta ka de. Ay, wen, nagluto ni bakat iti tupig. Nangalak iti pangramanan nyo. Oh, ato yo. Ay na, agyamanak, Mario. Sige, sumrak ka. Wen, mare, ta urayak manan ni pare Diego. Kat no, jak tumauray na kat. Agawid akon. Sige makaamo ka. Agkape ka. Wen man nga rod. Agyaman na ka, mare. Anya timpla na. Jasi good. Wen, Sabel. Jay sigod, ha? Lermo, agreeing ka anak ko. Adain siyang ko pansit. Intad ni Ansit nga anak ni Mimit. Lermo! Nanang... Agreeing ka, tamangan ka ni ti pansit nga intad ni Ansit nga anak ni Mimit. Da kayon ti mga nanang... Nanganak ko na. Anda pa'y manok akinan ko. Fried chicken na baboy. Idulin nyo. Takanin yun to na mabisin kayo. Sana. Kanam nga rod. Ala, mangan kan. Tapno da pamig sa mamaturog. Ta, nabsuga kite. Fried chicken na baboy. Nay, anya tsangitam ngay. Di kagsangit Ada ka namon. Di mon sangitan ti pansit. Taitad ko talaga kan ka. Kawan mangagawan. Masyanak langamin kada kayo, nanang. Kakasi kayo ama panagpalpalimos iti taraon. Tapno at dalamayawid yo amakan. Kat napigsaak mo tamagmag na. Agtaray-tarayak to pa inoradroma. Pasensya kayo, nanang. Di kay matulungan. Siyak ko matirumpang agdiskitar iti kanin tayo. Awan bael ko. Nakapsutak kan maulawak. Pakawanan tako ba? Di kay may payan iti napinta sa panagbiag. Kakasi kayo matnanang. Sikati ka kaasi, anak ko. Masya na kunay kan katanay. Mabisbisinan ka na matmaturog. Awan nipig sa mamaturog. Tadi ka matmangmangan. Nanang. Nalamangan kawan. Tamadamdama maturog ka manan. Tapno napigsa ka. Kakasi matinak. Di na mo tilawlawatan na kapo iti panagkabaunan awan mabalin ko. Jakmat kabailanan dag trabaho. Urayak laing ti patay ko. Kapo iti sana maagasan na sakit ko. Diyos ko, sikala ko man ti makamo kininanang ko. Di mo ko mabaybayan, Apo. Awan ganas ko namang tutitimakan kini bakit itang. Takas jay mo't yanak na. Wani nga rod At tapak to pa nga ba kay babaon nila kay Lermo jay ina na nga agpalimos. Kinasadot na itan. Kakasi tayo agsapsapol itikanan tayo. O may daladawatan. Nalaing mo't na jala kay Lermo. Aramatan na jay na. Tapno at dakanan na. Wani nga rod gapoy ti kay nasadot na. Jak inikanan iti kilaban ni bagat itang. Uray siyak. Jak mat ikikanan ni temakan. Naupayakon. Ngarod Ay, huwag gayam. Ni pare nga Anya nga oras sa sumangpet. Ay, malamton sumangpet tayo jay. Husto nga rod, Sabel. Taoray ag malmalimak ba't ita diti balayaw.
Wala, si kati makaamo, Mario. Ni. At tuk-tuk-tuk, Sabel. Ang mga nilakay mo. Imposible Malampay nga sumangpat dayjay. Ada tao, wanawan! Umayak man! Ay, ni bakit itang matgayam? Awan tao, agawid kan. Asino ka? Basta pumanaw kan. Awan tao ditoy. Ada kilaban niya? Awan! Pumanaw ka ditan. Tawan tao ditoy. Huh? Awanan. Saanan nga nagsao? Pimanaw siguron. Kabaw tumat la tayo bakit? Di na amo tilablabidan na. Di na amo ti mapaspasama kitaglawlaw na. Sabel. Ni, Mario. Pinatpatama ng tema. Nay, Papa Nam, Jigo nga asawa ni Isabel. Imayak lang nangan dito karinderya. Apong itang. Agsubliak man na niti trabaho. Nay, kunaknoda kay di balayo. Imayak nagtrabaho. Apong itang. Ada ka nga ro di balayo. Imposible akalaruam dayjay. Ada lalaki akadwa ni Isabel nga asawam. Ha? Bunga nga tanti pa nagkabaw na dagiti pagpagana. Ada kadwa ni Isabel lalaki. Apay, dua kayo ay ang asawa na? Ha? Sige. Tayo nakagtrabahon. Apong itang. Ay, sanak naglaslas daw. Ada kadwa ni bakit mo di balayaw. Nakarikap pa'y daw. Agkabaw nga minang na apong itang. Ang apaya kasto Kalata nagtibayo ak. Kasla, adda mangidordoron kanyang agawid. Ay, agawid ak manlangin. Diyak maawatan triknak. Adda akong diti parangan mi. Ngam, apay anak karikap amin atawa diti balay. Kan, nakababa dagiti kortina. Kat, saan mat anak kapadlag tiri daw? Lukatak tiri daw. Nakalak iti unag. Sabel! Sabel! Nakaturog na ta. Sabel! Ituloy ko lang tatagtok-tok. Sabel! Lukatam tiri daw! Ay, Diyos ka. Pimaspas ti pa nagtibayo ka. Itiri daw ti kusina. Iji ti pagnak nga murag. Iji bakdor ti pagnak karong Marsabel. Iji ri daw ti kusina yo. Aglambang ka dito si Rock ti kama, Mario. Nakita nga nagrequest ijakat na lipatak gayang nga inlaktad tay. Anya? Ay, dara sa maaso may Rock ka rin ta kama. Wan, up. Di ka naglambang, pare Mario. Allah! Ayop kayo. Ulag kayo nagpadpada. Dito kayo. Hoy! Ang subli ka! Ayop ka! Digo, hindi mo kamatan ni Mario. Bebe amon. Awan matmading ay naramid me. Nag-istorya kami lang iti kwartaw. Awanan kay tibait niya. Anay ako. Ti ko naman. Jack amo, ti panang rugrugit nyo iti ulok. Iti pailang. Adun ti mga ko. Ngam Jack inkan ka no. Tatakal ti panagtalagkukan kang asawak. Ngam Jack laim pagarop. Pudno gayam dagijasay ang gusang. Pakawanan ako, ma. Saanan nga maulit na dyan, Chico. Ala, ako kusam amin na kausmon. Tapumanaw kan, Sabel. Saan ka nagasapulan? Lermo,
Agriing kan. Adain siyang pagkwasuman. Lermo, agriing ka na tapno na pigsa ka man na maturog. Ha? Apa yan na lamis ka ngay? Lermo, malamin ka? Natangkan matan. Di kagpatangkan na. Agriing ka man. Natay ka ka din, Lermo. Apay ngaya di kagkutay. Di ka payagangasan. Natay ka na anak ko. Lermo. Apay ngaya natay kan. Saku ba apay tiyo mo na amatay. Santo ka. Apay ngaya natay ka matan. Lermo anak ka. Awan ka na patpagkik nga anak ka. Tanatay ka matan. Ada kamat gayam ito'y lamayan, Mario. Wait, natayan ni Tata Lermo. Imayak nagpakawan iti sangwanan ti bangkay na. Gapo iti bagbagak iti kalabas. Makonkonsensyaak. Tayong bagbagak kasadot. Ngam, adamat gayam na dagsan na sakit na. Oray siyak nga rod. Umayak mat lang agpakawan. Diyak mat ngamin amo nga ada nadagsan nga sakit na. Iso nga makonsensyaak. Oray siyak nga rod. Kan, wan gayam. Di ko masasidag kanyak. Tama nga no agimon nila kay mo. Awanan na. Pinapanaw na ko ni Jebalay me Mario. Iso nga nasayata nakita kay Toy. Data ko mantag din na. Sinamatan di asawam. Saan, Isabel? Saan nasayatin naramid ta? Iso aditan subyan day jay. Impod no kiti asawag ti amin. Kat napakawan nakmat. Basta, diya ko nululitin pa eh. Sorry. Ngam pilyag ta asawag. Kanda kita nakmi. Anya? Kasano ak nga rodan ngay? Di ka maumangag daw iti pamakawan iti asawam. Tapat jak. Ama pakawan na kang tumatlahay. Agbalbaliw tan, Isabel. Nangrunakit natayan ti tao at tinagtagabasit ta. Yam, adamat gayam na dagsan na pagdaldalanan na. Ditan orayan, nga adadakas ang mapasamak ka na ta. Sa atan to agbalbaliw, Isabel. Lovely, please, di ka kumagsangit. Kasano, kalaat mo't nga minti pa nag-abroad mo. Sa orka, sa kalagpakada itantaw madanin ti flight mo. Sorry, Lovely. Amo ngamin na din nagpalupusan. Iso adyak imbaga adagos kin ka. Elmo. Sorry talaga, Lovely. Orayam ti pa nagsublik. Taisunto ti pa nagkalay sata. Ay ayatan ka, Lovely. Unay laki tin ayato'y nubyak. Umay ka man? Nagsaor ka talaga. Guston, please. Di ka nagsangit. Tinasayaat. Rumarta. Intag pa siya, Lovely. Oh, ada kan, Lovely. Nagbiit ka nga nang itulod ka ni Elmo. Uwanti na. Nagsubliak ta dadang agsakit ti baro kung kuno dumano nakpa iji airport. Anya, Tina, please. Rumarta ko ma. Ne, papananta ngay. Intamangan itirwar. Uno intag pasyar no iso. Kompormen ti papananta. Basta rumarta.
Barang may liwliwag ko tila dingit ko. Kuyogan na ko, ma friend. Sige rumwarta nga rod. Lovely, friend. Arak man ang tisang sangwam. Tunggal sumangpat ka nga po iti trabahom, uminom ka iti arak iti boarding house ta. Bye-bye anak lang, Tina. Kaya't ko lang iliwliwag ti sakit tinakam ko. Gapo iti pananglipat ni Elmo kanyak. Talaga ka di nga saanan nga nagparparik na kanyam? Saanan, Tina? Kat in-unfriend nak pa yan iti FB. Anya? May salang ti kayat nga sa ta. Saan na kan ayayatan ni Elmo? Nukas taman bilang. Apay di na indirekta kanyak. Prangka anak. Tapnamok tararamidak. Ay na, agmubon ka kay din. No, na ka nga kayatan, fine. Napintas kamat. Ado ti gusto pa kanyam. Ni Elmo lang tayayatak, Tina. Ngam linipat na kangarudan. Anya pa lang tararamidam ngay. Awan ti mo ka nagbasulakan kwa na. Gamapakas to tinaramid na kanyak. Ay na, lipatam kay din. Ibawin mo niti sa buwali tireknam kan kwa na. Naibag nga oras mo, lovely. Ni, si kamat gaya manong Axel. Sumra ka Nakapasyar ka, Mat. Wen, pasyarik man ti kapsat ka, takailiw kon. Mabitla nga ron, ayabak tigayim ko. No kasta, awandan iti nobya na? Awandan, amanong. Saan nan ngagparparek na dyan lalaki kanya na? Apay ngay, sinayang na tigayim mo no kasta. Ha? Kinapudno na, Tina. Idida mo pala pa nakakita kini Lovely. Kaya't kunti makisingningad ken kwa na. Ha? Aklo na kading. Nabayagan na kras ko tigayim mo. Jakla kaya't niya padlaw. Tamok niya ron niya danobyo na. Iso nga ita, tawan dagaya man. Mabalin ko mat siguro tagdaton ken kwa na, Tina. No kasta, nagdatonan te kabsat ko kanyam, Lovely. Tina. Ala, paspasensya mo ni manong ko. Agayat sa nga talaga kanya mo, friend. Okay lang, Tina. Iso na lang ta. Ni Elmo pa'y lang tilinaon ti pusok. Ha? Sorry ha. Awan panggap ko amang pasakit iti kabsat mo. Talaga lang amin amarigatan na kamang lipat iti nobyok. Ngam, hanakamatan nga pagan-ano dyan nobyom. Tina, saan nga gaputa kabsat ko ni Manong Axel ngam siya kunti mangibagbaga kanyam. Nasingpat ka nagagat ni Manong ko. Nadlaw kumatday ta. Ngam, orean niya ti aramidak. Ni Elmo latta ti ay ayatak. Lovely. Arak mo ninti sang sangwam. Makapadakas kin kadayta no kanayunam tuminom. Dahito lang amin mo kawagas. Tapno makalipatak. Haging kang amin ita. Diyak pa'y mo ti rason ti panangikula sa itinobyo kanyak. Awan ti mo ka nagbasulak. Isungay ayak ko na iti baghik. Lovely. Adag dito yamang liwliwakan ka. Ay ayatan ka. Diyak tumauma amang ibagbagay ti kasta. Gapotay so tagpaiso. Oray sana ka sigurado. No adanam namakkan ka.
Ibagaklat tatirik nak, lovely. I love you. Urayak, no kaano akasya nak. Friend, mangan kan hangka pa nga nangan nga pulos. Awan kanas ko ang mga tina. Di mo kumamat babayaan data bagim Kataam, nagdakal ta kimo tongam. Saan nga sigud nga kasta ti pamagim. Awan matlaangan kanas ko nga agbibihag. Friend, di mo kumay palubos nga may salang nga lalaki timang dadaal iti bihag mo. Saan ka amang mangan? Kalpasan na uminom ka iti arak. Kaya't mo nga rudag sakit. Awan bibiyang ko nga uri ag sakit ako unti na. Ay, sana agpatipkar ka. Agkararag ka. Ni Apo Diyos ti pagkamangam. Taiso timang tad ititipkar ti pakinakam mo. Sige, bumangon kay tantamangan kanwan. Gusto ti kayem ko. Masapol nga agbalina ka na tipkar. Katjak itulok ani Elmo ti pakadadaulan ti salunat ko. Kanda arapaap ko iti biyak. Masapol nga agmove onak. Ikarigatak nga aklunan ti gasat ko kan ayat. Well, Diyos ko. Sika titaklin ko. Sika ti pagkamangak. Katam mo ka dinak baybayan. Tulungan na kuma, Apo. Lovely, o may kadagasan. Tayo tamakimisa. Jack pa'y nakarubat, Manong Axel. Sumaruno akton. Urahin ka na. Tapno da ka marumwar. Sige nga, Rod. Makamu ka. Kahit kumustante rek na, friend. Adanadla ko kanya, Hangkamatan nga umin ino may tiarak. Wenta, naklon kunti kinapudno, friend. Analapit, sana para kanyak tisigod anobyok. Ay na, maragsa ka na kitidata nga imbagam. Kasta, rumbang langag mo buon kan. Ay sus, nagpintas ka. Ado pa'y ta gusto kanyam. Sayang lang taayat nga ipapaay mo itidadya nga tao. Tahan na mata mo nga taripatuan. Isuan na saya at mata nakapanunot kan. Ay na, naimbagman tanagawid ka, Tina. Mailiw kami kan nanakaw. Ay na, oras siya nga road na nang. Mailiwak matan kanya yo. Ni, bagmat ni Manong da dyan nakaparabaw ijay. Nagawid na ya. Katwang. Apay, di mo amaw. Kadwa na tinubya na. Ha? Nubya na? Kawan. Di mo amuay nga dan nubya dyan kapsamaw. Ni, saan mat na nang? Asino tinubya nang ay bagbagayo? Da kayo nga duwa Nag-ilimot kayo kanyak. Mabayin kami ngamin, nyagpudnogan ka, ading ko. Wanti na. Sorry nainlimod mi ti relasyon mi kan ka. Saur kayo nga. Sige, saan nga baleta naragsa ka kiti diatangan namuak. Maragsa anak para kanya yung aduwa. Ay na. Nagpintas kan bala asang kaw? Nagpintas, nagbali na manugang miya. Agyaman naktata. Ay na, agbagay kayo iti anak may balaasang kao. Napintas ka, nataermad ni Axel. Ay na, mayat. Agkasar kayo kuman. Uwan, madanon to day tatang. Ay na, di yung ibay-bayag. Kasar kinain,
Tapno maadaan kami iti apo ka. Hehehe. Dito yan di pagtrabaho. Iso makipagnaigda kung dito apartment nyo, Tina. Ay, katuan na manong. May mayat atada katulungan mi nga agbayad iti abang. Naimbag nga rod, tayong destino nagtiamok iti branch ti kumpanyami dito Saan ako na mayadayo kada kayo iti gayem mo, Tina? Madlaw nga inspirado ka, amanong. Naragsak ka iti relasyon nyo kini, Lovely. Jack ilibak, Tina. When? Ngamin, italaan na karit na kiti kastoy. Ay ayatak ni Lovely. Kayat kong ikasar ti gayem mo. Ngam agurnungag pay, iti pangikasar ko kinkwana. Ha? Sino ka kadi? Kumusta kan, Lovely? Ha? Ay, baklamat kayam da ito Kunaklakit tinupudpud no a babae. Lovely. Siyak ni Elmo. Ngam Elma itan. Elma, Lovely. Umayak agkid daw iti pamakawan ken ka. Ha? Elmo? Si kakading agpayso? Wen, pakawanan na kuma. Sabay kuma, nasaan niya agsaksakit tinagam mo kanya. Pakawanan na kuma. Apay anagbalin ka mata na kasta. Anyat naknakan mo. Nabayagan a binabae at ilimot ko lang. Ken, sorry. No inaramat ka lang, Lovely. Iso anak relasyon na ken kay di. Tabarang ko nak numalabanag ti binabae arit nak. Ngam, talaga baklaak. Babae ti rit nak. Anya? Mapagsusurot ko itandag iti pasamak, Elmo. Elma, Lovely. Elma. Elma, di ka madanagan. Napunasan ti sakit tinakam ko. Aklo na nga iti damo, nasakita na kiti husto. Ngam okay akitan. Oh, agyaman na, Lovely. Ngam, sapay lang ko ma. Tayo bilang naklata, kas gayem mo, ha? Wan, awan problema iti dayta. Lovely? Ha? Ada pogya si Mang Pet. Ne. Adamat sa ngayon, Lovely. Wan, umay ka, yamamu ka. Siyak ni Elma, Pogi. Gayam ko ni Lovely. Kasinsin mo ka din ni Pogi, Lovely? Ha? Ako, saan? Nobyo ka. Ha? Ay, nobyong gayam? Sorry. Ako, adan sangpad ko amakan. Pag merienda am ti sa ngailim, Lovely, honey. Nagdakkel tinagbaliwan tilangan ni Elmo. Agasam data. Nagpatangos iti agong. Pimudaw iti husto. Kan nagpakabil pa yan iti barokong na. Wan nga ron. No di na inyam amu ti bagina. Jak pulos na bigbig ni Elmo. Kasla saan mat nga nakapapatay? Lovely, friend, Tina, ada kayo? Isumanan data. Umayak man. Akarasublay mata na ito dagos tayo, friend. Sumarak ka. Sana nakalakday ta. Adan sangpot ko a pizza. Pagsasangwan tayo. Pag-inistoryahan tayo. Ay na, naggastos ka pa ilaan. Okay lang. Aywen, tinobyong ngay. Ada ka di? Ayabam, tagsasango tayo ngagmerienda. Kwa, nakaturog. Rest day na nga minita. Ay na, ringam tapag merienda empay. Ingkaringan, friend.
Pangasim, Axel. Ayatan na kuma. Diya akong malapdan tirik na. Diya ka ba ilan tagilimad kan ka? I love you, Axel. Pangaasim, Elma. Agawid kan. Pumanaw kan. Ang mga numakariing ni Lovely. Kat mangag na dagitang ipagbagam. Agawid kan. Saan? Ay, ayatan ka. Ayatan na kumamit. Please. Adan no biyak, Elma. Ay ayatak ni Lovely. Isula ang day ayatak. Diyak kayat aguraan na katigayam mo. Iso pumanaw kan. Ba't siya kamawatan nak ni Lovely? Nawatan nak idin. Iso nga mo kamawatan nak man itan. Husto ko man tinaminsan na pa ng pasakit mo kanyak, Elmo. Pinasakitan nak idin. Sa ita, pasakitan nak manan. Lovely. Pumanaw kan, Elmo. Pangasim. Di nakprobo ka rin nga garamid iti sana na sayaat. Lovely. Rinespetok ti kinataom. Iso a respetuan na kumamat, Elmo. Di mo laam mo ti saam ngayon palakam mo kanya kiti kalabas. Sa ita, tanasarakak tinangagas iti sugat ngayon palakam mo kanyak. Kastapay taramidam. Pangasim, Elmo. Husto kumamatan. Awan kay titi babayan da dyan nga, Elmo, ha? Apay nga di na mapanunote na ramid na iti kalabas. Tina. Ti sana panagparparek na iti kanilabli nga gayam ko. Neha, neho, awan man lang ti abiso namat. No ayan na, no anya ti kasasaad na. Pinagdandanag na ti gayam ko iti naunday nga panawan. Pinagururay na iti awan. Di naman la pinanunot mo ti sitwasyon ti gayam ko. Dandan pa yan nagsakit, gapoy ti nakarong nga stress na kankwa na. Sa ita, kasta pa lang taramidan na. Kaya't namanan nga pasakitan, tas ikamat ti next nga kurso na dyan ha. Ay, saan nga agar aramida dyan nga tao? Tano siyak ti makaungat, makangakanya kiti saan nga malamlam mo ti kaldiang. Mala, bye-bye amon. Mabayin mo't siguro da dyan agpakita dito eh. Gaputan na ba inanan? Anyat masapul mo, Elmo. Apay nga daka. Please, Lovely. Di na kuman kagura. Pastrakan na kuma. Kaya't ka ang kasarita. Lading itak. Ngam no riribukam lang ti relasyon mi iti... Saan, Lovely? Umayag agkitaw iti pamakawan. Naamiris kong tagiti bidot ko. Dagiti nagpasulakin ka. Iso apakawanin na ko, ma. Nasaya at tamapanunot mo, dayta. Mababayin ang ngaminan kan ka, Lovely. Sorry at talaga. No bagik lang ti pinampanunot ko iti kalabas. Sorry. No tila ang pagragsakak tinikka kita importansya. Diyak pinanunot tirik na mamasakitan. Sorry ti amin, friend. Ala, mapakawan ka. Anya nga'y katao ka laang mata makabaso lakas kanyak. Iso di ka madanagan. Saan ko nga ugali tagi muna iti sakit tinakam? Agyaman na, friend. Nalukay ti barukong kong agsubli di abroad. Gaputa na pagkawan na kun. No kasta? Ag-abroad ka manan? When, friend? Kat, thank you, ha? Ngamin, napakawan na kun. Awan na nyaman na. Thank you, Matt. Tanaamiris mo tibidot mo. Kat, agananad ka iti kaadam tumanan iti sabali apagilian. Agyaman na, gayam. Marco, sikati nauna ka na kayong agkapsat. Isu asikati pangital kak iti adim. Ha? Apay ka di, tatang. Umadayo ak.
Tay nakmanggad iti sa bali a lugar. Ay ayaban nak ti kumpare iti lugar da. Panawan da kami, tatang. Kapilitan, Jenny. Tamnod da pagbiag tayo. Natay lang arudan ni nanang. Panawan da kami, pay. Aganos tayo, anak ko. Tamo yung matanarigat ti panagbiag tayo. No diyang agtrabaho, matay tayo itibisin. Tatang. Di kay kumaagap apa. Tapno natalina iti panunot ko nga umadayo. Wen, tatang, ngam, anyat trabaho yo ija. Paktorya iti sapatos ti pagtrabahwak, anak ko. Anya? Di mo baybayan ni ading mo, wen? Wen, tatang, aganad kayo iti papanan nyo. Ikarik, jak baybayan ni ading ko. Agyaman na, Marco. Agan anos tayo kuma, anak ko. Saya atin nyo ti agadal, wen? Apay ngay. Di mo tagawi dun ni tatang, Manong Marco. Wen nga ron, ading. Ngam, panunutin talatan abisi ni tatang. Nalipatan na tan samatan nga anak na. Binaybayan na tamatan. Ala, saan abali? Ta saan ka abay-bayan, ading ko? Manong Marco. Agtrabaho ak. Agsardeng akon nga agadal. Ta sikat ag eskwela. Agtuloy ka iti kolehiyo. Ta ikarigatan ka apagadalen. Ha? Sa dino ti pagtrabaho, Manong? Agpatulong ak kanininong ko. Ta isirrak na agtrabaho iti construction. Ikarigatak ti makaornong. Tapno mapagadal ka, ading ko. Marco, apok, di mo liwayan dagkararag ka ni Apo Diyos. Amin nga aramidem iti biyag mo, di mo kumaliplipatan ti mangikamang nga umunaken kwa na, sakbay nga giwayat kay ti anyaman na pangandeng mo, wan? Wen lola, agyamanak iti kanayon na panang balbalakad yo kada kami nga apo ko yo. Wan, apok, nubak na ngakla kuma, siya akong timang paadal kada kayo. Nagrigat tumutadda pa nagbihag. Saan abali, lola? Dadda ka asi ti Diyos. Idawdawat ko, asapay la kuma, tamataginayon ti kinasalunat ko. Tapno napigsa nga agtrabaho, para iti panagadal ti kabsat ko, lola. Wan, apok, di ka madanaagan. Takanayon kayo nga ikararagan. Uray day talat maitulong ko kada kayon. Di yu kumamutliplipatan dagdayaw kan ni Apo Diyos, wan. Wen, lola. Ay, naimbag laki din. Ta inawat da nga agtrabaho dito yung construction. Nga oray awan pa'y 18. Ay, lalay nga trabaho. Tapno agnanayon na ito yung trabaho. Sapay ko mata makaurnungak. Marco, break time man. Gusto daytan. Ha? Ni, wen gaya man niya. Unay mat daytan. Naggagat ka launay. Di mo mat parigatan tabagim ah. Masapol nga min alalay nga trabaho dito eh. Tapno agtultuloy. Andi. Ngamamom Marco, maumak dito yan. Ha? Maumumakan iti? Iti kastoy at trabaho ah. Iso ajak to nagtrabaho dito'y. Nagrigat dito'y. Nagbasit ti sweldo. Yes, man! Arak mambay dito eh. Pare, awan korto doon. Pagawin doon. Utangan ta. Mapalin mo siguro, pare. Ay, sana mapalin, pare. Basta ikandak iti arak. Aguluwa dito eh. No didak ikan iti arak. Arak pa ko na! Manong, kayat mo tamasahin ka? Alaman nga rod, ading. Amok ngamin anabannog ka nagtrabaho, Manong. Masahin ka, tapno marelax mo tibagim. Takanayon ka amabambannog. Pagrebengak day ta, kas manong mo, ading. Siyak ti mangipaay iti saan na maipaay ni tatanggan ka. Agyaman ak, Manong, ha?
nagsaya at kakabsat. Bayam, tano makalpasak iti panagadal ko, si kanto ti umuna at tulungak. Ay na, saan man aday ti panunutem, ading? Tikid di panagadal mo tinto na ram. No nasaya ato ti pagtungpalam, naragsakak meten, ading ko. Lagi ka nalang ganyan? Lagi kang naglalasing? Hayaan mo nga ako. Buntis na ako. Hindi ka pa nagbago. Kailan mo ako pakasalan? Huwag na yang kasal-kasal. Adula amin yan. Ayaw mo akong pakasalan para malaya kang magbabae? Ganun? Agulimag ka man. Hindi mo alam ang sinasabi mo. Aminin mo na kasi, babaero ka. Tumahimik ka sabi ko eh. Ikangkan na eh. May tawag ako. Sino na naman yan? Yung barkada ko. May pupuntahan kami kasi ngayon. Saan na naman? Hindi ka na naman uuwi. Mauubos na naman ang pera mo. Oh, anya kay barkaw. Umaya kag singirain. Ha? Awan pa'y may bayad ko. Tatasito. Ay, awan na. Lukas tabot lang. Nayo na ko, ti porsyento ti utang mau. Ha? Ikang kay ti pawayway mau, waging kay itong bigat. Nawan pa'y lang. Nayunak ton ti porsyento na. Nawatam? Sige, tata. Tagdiskitarak. Sumurot ka ngamin kanyakon, Marco. Anya ka di at talaga ti panggadam ita, Andy. Naglako iti droga. Anya? Dakkel ti kita ditoy. So nga sumurot kan kanyak. Drug pusher ka, Andy? Katuan. So nga big time mak. Adtoy. Ikang ka iti paon na bayad. Awata mon. Kwa, Andy. Ay sus. Kasapulam ti kwarta ita, Marco. Pagbiitan da itoy. Ita anak man. Pasig ka baro ti badok. Nakagatangak pa yan ti motorsiklok. Kan logan ti sumaruno agatangak. Mabuti nga, Andy. Pagbutngam ko ma. Basta naanad ka. Aglako ka lang mo't. Kan may sa. Limod ti panaglakom. Manjak, Andy. Diyak kaya't tagbasol. Mabuti nga. Ay sus. Nagkasapulan ka iti kwarta. Singsingiran da kan. Diyak kaya't tagbasol iti padak a tao, Andy. Kang runaan iti Diyos. Hay. Makamuka nga rod. Di ka mabalin na pilitan. No talaga, di mo kayat. Ay saan? Di mo dengdeng kanday chay nga ande. Tamay pasubo ka laang kapok. Di mo rebeng nga apalan ti panagbiag na. Tanagapumutla iti dakas dagi chay. Uwan, Lola. Awan ti rumbang nga palak. No naggapumot iti dakas awagas. Tirumbang nga palam. Wano tuladam ka dagiti nasaya at nga aramid. Saan ka dagiti dakas nga aramid, apo? Uwan, Lola. Aggararag tayo kide. Di tayo umibot ka ni Apo Diyos. Tayo sulaang ti makatulong ka na tayo. Ado tiwagas na. Tapno maipaay na dagiti kasapulan tayo, apo. Uwan, Lola. Agtalagaklat ta iti Diyos. Buyugam iti aramid ti kararag mo, wan. Ammo ti Diyos ti linaon ti puso ta sino man nga agkamang kankwan apo. Pasensya ka na ding Saan ka maigatangan iti naima sa sidaan? Okay laang manong. Aganos tayo Naimbag tulan no makaturpusak kon. No makaturpusak kat makatrabaho aginanakan tumeten manong. Saan kanton nga agbannog amapan makikons-construction? Aginanakan ton. Agyaman ading ko. Ngam, ubingak pa Di na kumamot paginanaan. Tanapigsaak pa yung agtrabaho. Agtrabaho aginggat ka ba ilak? Dagitin to pa'y senior citizen, kat agtrabaho pa ilaan. Siyak tulakit din, akabambanwagan na pa ilaan. Manong, agyaman ako unay kan ka. Nakaturpo sa kiti panagadal ko. Gapukan ka.
Agyaman akmet ading ko. Tasaan mo asinayang ti ado abambanog ko. Amok no kasano tirikat mo, Manong. Kat day ta tinagbalin nga inspirasyon ko. Iso nga ingkad ko tinag-eskwela. Agyaman ading ko. Ay, agyaman matunay kan ka, Manong. Manong Marco, adto ti umuna asweldo. Ha? Ne, apay nga edad mo kanya. Idulin mo Kwartam day ta, ading ko. Basta alaamon. Tain doon sumaron na asweldo. Isundon ti idulin ko. Saan? Diyak kayat. Basta swildom day ta. Nagrigatam day ta. Isu asi ka nga ti mangigam. Nga, Manong. Basta idulin mo day ta. Adda kwarta. Pinagadal ka. Tapno adda agpahiking ka, ading ko. Saan kat nga agpahikan niyak? Isu akwartam day ta. Tanagbanugam kat nga rod, ading ko. Lola, saan matakayat ni Manong Marco nga awatan titit ko akwartakan ko na? Ay nasingpot na talaga ti kabsat mo, apok. Saan naman naging bubukod? Uray awan ti para kang kwa basta maipaay na ti kasapulan, dagiti patpatag na itibiyag. Wen nga rod, Lola, patpatgag-unay ti kabsat ko. Saan laang akabsat ti inakam na iti pamilyami? Isupay yung tinangakam iti akman kumati amami. Ay, awanan. Nakulaapan ti panunot ti amayo. Saan na nagawawi na pulos? Imawag gayam iti na minsan ti asawa na, Lola. Ipulpulong na tararamidan ni tatang. Kanayon kano amabartak. Ay, una yan ti amayo. Diyak kaya taagi mula iti sakit tinakam ka ni tatang, Lola. Gapo iti panang baybay anak kada kami. Iso asaan ko akagura ti amami. Na apok, kasta ti rumbang. Sana nasaya at agimula iti sakit tinakam. Wano gura iti kaungkan. No adadag iti tao anang pasakit. Wano nakasaktan ti rignam. Imbis aguraam, ikararagam kitday. Tapno lawlawagan ti Diyos ti panunot na. Manong Marco, kaya't mo ka di nga ituloy ti panagadal mo? Ay, saanin ading? Uri awan adal kon. Basta nakaadal ka. May mayat kumamot lang na makaturpos ka mat iti panagadal mo, Manong. Saanin? Gastos lang day ta. Siyak ti makaamo iti magastos, Manong. Anya? Ay, saanin ading ko? Imbis makaurnong ka. Saanin Diyak kaya't asyak ti papanan ti swildom, Jenny. Agurnong kakit di, para iti napinta sa masakbayam. Saan nakapakadanagan? Tagbiagak. Nga oray sa anak ang nakaadal. Nalaingak adumiskarti iti biag, ading ko. O anya, naawatan nyo ka diti imbagak, Lola? Apok. Masyanak namin ka ni Manong, no sana makaadal. Mabalin na pa'y mat nga ituloy ti panagadal na. Iso apang nga asiyo, tada kayo ti makisarita kan kwa na. Ibagayo ti imbagak, barang da kayo ti denggan na. Sige, makaamu ka nga rod, Jenny. Diyak kaya't asyak ti paggastusan ti kabsat ko, Lola. Iso ajak imanugot iti singasing na. Saan ni Jenny tagastos? Siyak, apok. Anya? Ni, pangalaan nyo kung may tikor tayo, Lola. Insalda kung tibas si tasular ko iti probinsya. Day jet ti pagadal mo, apok. Ha? Solaryo, kunayo. Adaya dagayo iti probinsya, Lola. Ada, ngambasit laeng. Insalda kung tapno da pagadal mo. Api nga insaldayo nga Sayang Lola. Sana masayang, tapagadal mo nga rod ti kwarta. Isu nga ginroll kan, taagdan aramate makwarta. Apaw! Adtoy, Lola. Da kayo ti mangyawat iti kwarta apag enroll ni Manong. Sige, apok.
Naimbag tanamati ni Manong nga dadagayo iti probinsya, Lola. Huwag nga raod. Ay na, ay, agul-ulbudtan, apaok. Maawatan ng tumutlaang. Tapara matlakan ko na teraramidan tayo, Lola. Ay, basta na kayo tipang tadak iti kwarta. Takampay iti, da kayo ti pagkapan ti gastusin ni Manong agiskwela. Manong, inakagtrabahon. Sige, ading. Madamdama pa iti klase. Iso madamdama pa'y arumuar. O sige, mapanak nga roden. Ha? Jenny, mabit man lang ading ko. Malmalkab mo't ta sapatos mo. Ha? Ay, awan, ngam, natibkar pa dahi ti Manong. Kaya na pa'y siguro ti 1 week. Unay kamot din ading ko. Gumatang kamot ngamin iti baro akagawaam Kas iti bag mo, agratratikan. Gumatang ka mo ngamin iti baro abag mo Agsisweldo ka man. Ay na, saanan Manong? Mabalin pa nga usaran da ito eh. Sige, mapanakon. Nagbiit ti pa naglabas ti aldaw, Marco. Sana napupuutan. Umadanin ti pa nagturpos mo iti kolehiyo. Uwan, Lola. Talagaan na ayat ti Diyos kada tayo. No kunak tumang ngamin kan kaapok. No ni Apo Diyos ti pangrunam, di na kan tubaybayan, apok. Kasla imposible, nga mapaspasama kan. Agbalin kan tumot ti na profesional kasi ti kabsat mo. Uwan, Lola. Nakaragrag sakak. Kit agyaman ak unay kada kayo. Awan na yaman na, apok. Sige tayo nakmakitsindan. Anyat kaya tu asida na ya. Siya kung timapan makitsinda, Lola. Tawan klasik ita. Anya, ay na siya kun. Tapno makay na nakamot. Siya kon, Lola. Da kayo tirumbang aginana. Tani, bakit kayon? Siya kon. Anya tigatangag asidaan tayo, Lola. Pinanawan na kaunti asawak. Iswa pumanaw akong dito ang lugar. Ay, papos ko lang kung terupak nga agkamang ka na kiti anak ko. Sapay ko ma, tamapakawandak. Kin maawatan dak nga amada. Itilikodan ti panang baybay akad ako ada. Ay, isagana ko nagiti gargaret ko. Tagsubli ako niti puder nagiti anak ko. Ay, pag naakon ti mapanigi palengke, taas si degmait. Isupay ngamin ti pagplitik. Sana palit a pasalog mo dahito akalsada. Ha? Nagpartak mo dahitan nga. Agturuan ito. Lola, mabana ka sa ospital. Apay, apok. Ni Manong, intareda ka na sa ospital. Anya, tapay. Anat na pasama kay Jacob Shatbaw. Nadungpar ka na itilugan, bayat ti panagnanay di salog ka kalsada, Lola. Napukawan ka na ti preno tilugan. Aniya? Manong, ang ring ka pangasim. Saan ka pa matay? Manong! Anak ko. Tatang! Marco. Anak ko. Apay andi nakmalainuray. Pagkawanan na ko ba? Itak lang agpakita ka na kayo. Marco, anak ko. Iba't pa nagkauray. Awanan ni Manong ko. Tinakasingsing patunay ang kabsat ko, tatang. Pinalawan na tayo. Jenny, anak ko. Pagkawanan na kumapat.
gano tinakurangan ka na kayo iti kapsat mo. At tuyak ka kidaw iti pambakawan. Jenny, anak ko, kapalyan, jak pulos ni namnama, kastigayam ti masang putang. Anak ko. Dua ang bulan nan adyak nakabayad iti boarding house ko. Papapanawon da kun iti dagus ko, Hil. Dua a bulan mo't ngaminan ang nabakante ak iti trabaho. Diyakon nakastrek iti trabaho. Apaman ang naglepas ti kontratak iti mola nagtrabahwak. Anya nga rod ti plano mita, Diana? Ay, diyak mo't kaya ti agawid iti lugar mi. Narigat ti biyag iti lugar mi, Hil. Numabalin, diyak kaya tagsubli iti rigat. No kayat mo, umay kaagnay iti balay mi, Diana? Ha? Saan nga ta nakababain kadagiti dadakkel mo? Saan? Nasingpot dagiti dadakkel ko, ken di kagdanag. Diyak gundawayan ti panagnaed mo ni balay. Ay ayaten ka, respetuan ka. Di kan tumabalin asagidan. Aging ga adi kain kasar. Oy, talaga gayam ang nagtanok kang agayat, Hil. Ay ayaten ka, katagyaman akunay. Awan ti rumba nga pagyamanam. Pagrebengak ti mangtulongkan ka. Gaputan nubya kakit niya rod. I love you, Diana. I love you too, Hil. Nanang, tatang, iso ni Diana, nobyak. Agmano ak tata, nana. Ay, kasyan na ka ti Diyos, balasang ko. Kasyan na ka ti Diyos, balasang ko. Si kagayam, ti kanayon nga istoryaen ti anak may kada kamay. Sang kaidayaw na ti kinapintas mo. Pudnugaya manapintas ka. Agyaman nak tata. Saan laan napintas ni Diana, tatang? Nasingpot pa dayta. Naumma a babae. Nasaya at nga runo kasta. Nagasat ka ata. Nakatumpong ka itikaskan kwa na anak ko. Sige, mabitla ang taagluto ak iti pangrabyan tayo. Awan pa'y urnong mo aya. Hel, adamat ba si tatang? Apay nga ron, adi mo pala ikalay sa tinubyam. Kurang pa'y daya pagkasaran mi, tatang. Saan amasapol nga ingrande ti kalay sayo, anak ko? Oray, simple laeng. Tinapatag, agsimpa kayon. Ta saan katakasta? Agnobyo kayo pa ilaeng. Ngam insang patmon dito'y balay ni Diana. Di kayo madanagan, tatang. Taagsina ti pagturugan mi. Amumeten, dagiti kakaroba tayo. Nagatel, dagiti dilada. Ken natadem, dagiti matada. Basit la makita da. Ikandan iti sa balay a kay papanan. Tatang, iso ano siyak la ti masurot. Nasa isaya at no ikasarmon tinobyam. Uray, simple lang nga kalaysa, anak ko. Ay, uwan tatang. Sige, kasaritak to ni Diana. Tano umanugot, uray, agpalabas kami la iti sumagmamano abulan. Sa kamin to agsimpa, tatang. Diana, apay nga gal-gal-gal ka, balasang ko. Adamot washing machine. Aramatem saanin nanang? Basit mo't laang tilabaak. Mabit laang daytoy. Ay na, nakababain kan. Si kan taglablaba ka dagiti kawis may. Siyak tirong ba nga agbain ka da kayo, nanang? Ngamin, papakpakanak laang diti balayo. Awan pa'y ngamin master ka katrabaho. Ay na, asawa na kan di anak may. Saan kumakasta ti panunutam? Di ka agbabain, balasang ko. Diyak laing pagarop,
Talaga kaya man nasingpot dagiti dadakkel mo, Hil? O anya, napanagdag ka mo, Diana? Nasingpot ka ngamin. Nag-asatak. Takasken ka tinagbalin na nobyak. Kan agbalin to nga sawak. Uray siyak, makuna ka siya kung ti kagasatan anobya di tirabaw ti daga. Nakasingsingpat tinatumpungak anobyo. Sapay kumatadikan to agbaliw. Promise, Diana. Saan to Apolos? Kat ikarik, si kang tulaeng ti babae nga ayatek. Diana. Insan, Oh, insan bentong. Si kamat gayam. Umay ka. adun sa titarimado nga lugan ita. Wen nga rod insan. Ngam, italaang manan. Naggigiddan mo't lang nga rod. No daduma, basit. No daduma, adumet. Talaga kasta insan. Ay, mong gaya minsan. Kasara ko ni Timabe. Oh, daytoy. Invitation card, mat. Hoy, ninsan. Nagkasara ka si kanto timay sa nga abay No kasta. Ikasar mon dyan nobya mataga kabangibang nga ili? Ni Mary Jane? Saan nga ni Mary Jane, insan? Ni Marina ti kasar ko, insan. Kastaya. Nagsukat ka man gaya man iti nobya, insan. Mao din ni Marina, insan. Isaon ti final. Sika talaga. Alakit, kablawan ka insan. Nagyaman na, insan. Mapanang titawan. Ni sumangasawa kay din, insan. Si Kangay, kaano ba't nga ti kasar? Sumaruno kami ton kada kayo, insan. Ha? Nagpaisaw, insan? Ay, una, kasinsin. Mayat nga rin ba, insan? Tag-contest naman ang madaan iti anak. Rumbang lang nga dito'y balay may ti pagkasaran nyo iti anak ko. Ta, binabayan kami. Wana nang. Talaga kasta ti plano mi. Anyat partyan nyo. 5 ababaw, yabalayan. Laeng. Ha? Kurang ka di pa'y dayta, abalayan? Kurang. Nagado ti kabagyan mi dito'y lugar mi. Dandani kabagyan mi amin na bumarangay dito'y. Isuan ayunan nyo. Nanang, umdasan jay 5 ababoy. Dadakkel mat dagi jay. Ay, agtal na ka, anak ko. Agdengag galaeng. Da kami tagsasarita. Sige. Agnayon kami iti 2 ababoy, nanang. Baboy manen. Ay sus, maumati tao, no pasi ka baboy. 5 baboy, 3 baka ken 3 anwang ti maparti. Ha? No, awan may provide you. Ora, awan ti mapasama kakasar. Anya? Kaano ka manan nga agawid ngay, manang? Ay, jakam mo. Ala, ingkay jayan mimi. Panawan da kami dito yan. Bye-bye am ka dilata, Diana. Mailiw nga rod kan ka. Kasta ni manang ko, Manong Hil. Nauyong kanyak. Kanayon nak nga ungtan. Ngam, lab ko lata, tamanang ko kat nga rod. Ay, ala, ingka kati jayan mimi. Panawan da kami dito yan. Wan manang. Binaybay am la kumahan. Kaasimat. Manot tawin ni Mimin. Siyamnan Adayo tinagbalitan nyo Ako minupusal baby ngamin si kapsat ko. Isumat lagayam Saan man nga iso ti pagsaritaan ta? Pasensya ka ni iti ugali ti inak ha? Awan da jay, Diana. Maawatak ni nanang mo. Iso adi ka madanagan. Agyaman nak. Anang arot ti planom ita? Agornungag pa'y. Iso na laeng ta. Maitantan pa'y laeng ti panagkasarta. Awan problema kanya. Okay lang dyan ka? Nga ore agden natan ka sa gasawa? Wan awan problema iti dayta. Kahit kasanungay, ingrandi matakasarti kayat ti ina ni Diana. Huwan nga rod, nanang. Yamsa na bali. Tanagsaritaan min kini Diana ti may papaniti dayta banag. Ha? Agden na kamin kasagasawa. Nga oresan kami pa nagkalaysa.
Ay, may mayat kumamot laeng no agkasar kayo pa'y nga umuna. Agurnungak pa'y, nanang. Hil, no maitalot mo ti sweldom kanya kas mekaniko, siyak ti mangidulin. Wala, talaga mo't asika ti mangigamit ti sweldo. Mabiit ta makaurnong no siyak ti mangidulin di ti kwartata. Naimpunak kamin. Saan ang agastadora kasi ti daddo mga asawa dita. Nag-asatag, takasken ka tinagbalin akatakunay na iko'y ti biyag. Ano san ti agurnong? Tapno makapagkasartan, Diana. Kurang daytoy, nayuna, manak ko. Awanan, nanang. Dayta lang tigam ko a kwarta. Kat, kasano nga ruden. Agporsyento ni tidakkel ja utang ta. Basta ito yulat tanaytan isupay ang maikisay. Ibagam ka ni Hil, taaglon. Tapno mabayadan ng ti utang ta. Sige, padasak to ang kasarita, nanang. Oh, apay nga ka manan. Umayak ang dawat iti allowance ti anak mo Maliplipatam san ti obligasyon mo kini Mimi. Ay, kahit itad kulay din na panalawas Kurang. Anda kasapulan ni Mimi anas ka nagatangak. Anya? Alan, mangtad kan, uray 5,000 lang. Tano di ka mangtad, idarom kan. Kurt, nakaurnong kan, Hil. Adda ka din omda sa bosbosem apang ikasarkin ni Diana. Madama pa iti panagurnong ko, tatang. Ni Diana ti mangigam iti sweldo. Ala, aganos kayo. Tanagarbo met akasarti kayat ti ina ni Diana ama pasamak. Wad tatang. Sa nabali, tamakaawat ni Diana. Ay, jaklaim pagarop. Ambisyosa met gayam ti agbalin agatugagam, anak ko. Ana, baybayan yung tatang. Jak kayat agurain nyo ti ina tinubyak. Saan ko met kiti akagura, anak ko? Ibagbagak laeng. Hil, mabalin mo ka di ti aglon? Ha? Apay ka di, Diana? Apay no aglon ka laengan. Para itian niya? Para iti pagkasaranta. Ha? Madanaganak ngamin. Ang mga nagsikugak adita pa'y nagkasar. Sige. No kasta ti kayat mo. Aglunak nga rod. Tapno makapagkalay satan, Diana. Hil? Oh, Diana. Apay nga may kaditi talyer. Agawid aki Jilo Carmi. Nayunam ko mati kwartak. Ha? Mangirwar ka pa lang iti ornong ta Ken, adamot kin katilon ko Kisayang pailaeng. Ako, jak kaya takisayan day chay. No, ada extra manim dita, isupay laeng. Ha? Oh, day tilat na bate a kwartak. 1,000 langen. Adto yun, Agyaman na, Hil. Excuse me? Ni, adaw may agpa-repair. Ha? Ay, sige, mapana ko ni Hil. Diana! Mapit lang! Diana! Ha? Amom ni Diana? Sir? Wen, sigod nga sawak day jay. Ngam apa yang nagkapo dito day jay babae. Ha? Sigod nga asawa? Kunayo? Sir? Wen, ngam, nagsina kami. Adda ko may patarimaan ko itilugan ka. Kasano anak kunayo asigod nga asawa yun ni Diana? Sir? Nasaya tagdagan, Diana. Ha? Ape akas lang makapungpungtot ka, Hil. Sumer ka. Tagsarita tayo dinalabat. Ha? Hil? Apay anagilimod ka kanyak, Diana. Apay adi mo impagbaga akasado kagayaman. Kuti bagbagam akabsat mong obeng. Anak mo kayam. Ha? Naamu akong tikinapod no, Diana. Luklukon naklagayam. Hil? Di ka naging didiam mo. Taad na ebidensyak. Ama, kita ang dagiti alatawan. Inalag iti sigod nga asawam dagiti alatawan.
Ladawan nyo at talo iti anak nyo. Kunak tupay kat nga gistorya ti awanan bain na lalaki. Ang amala, aklo nagtikinapod no. Narigat mo't naglibakak, Hil. Kat pakawanan nak no nagulbudak kan ka. Kukwartaan naglagayang Diana. Ni, sana pud no dayta. No kasta nga rod. Ayan ti kwartang ornong ta. Agraman ti inlon ko a kwarta. Ayan na! Ay, ko. Sorry, Hil. Nagastos kun. Imbay bayad ko iti sigod nga utang mi kaninanang. Husto nga rod timpag at isigod niya asawa ma. Iso asininahan na ka. Gapo iti kinagastaduram. Pagkawanan na kumahil. Pagbababawyak tinaramid ko. Pumanaw ka, Diana! Pag sa atin tang relasyon ta. Ngam bayadam titinakaw mo a kwarta! Roland! Apay manin aya. Umay ka man, tatimplaan man tayo no mapagdigos ko, anak ko. Ikami tinalamiis din na pudot. Uy, mabitlang. Kan pagkialam to tayo sabon kan shampoo, Tadyak magawa ti tinangikam. Anya pay. Sige, pagsasaron mo yun ti mangibawon kanyak. Sige pay. Anya pay taramidag. Roland, anak. Pasensya ka nuwan. Baon kayo abawon kanyak. Anyat pa nagkit-kita yo ti tao? Makina? Anak, pasensya kan. Agdardarasak ngamin. Tama nga numaladawak manin ama pa nagtrabaho. Isa pasensya ka nuwan. Ay, sige. Mabit lang tayo sa ganak ti pagdigos nyo. Ay, madlaw akas lama umuman ti anak ko kanyak. Diyos ko, ikam ka di pa iti atidog nga anos kan pasensya ti anak ko. Di ka kayat asidiran apo. No apayan ay parswa akabulsak. Tamo ka dinak baybayan. Kat agyamanak, tapi naraburan nak itinasalunat nga anak. Roland, agyamanak anak ko Naanos ka amang itultulot kanyak diti plaza. Makawaya sakmat kit dingam, naparpartak ti dadanon ko itayan ti trabaho nga daka akaduak. Asidag tayo ni tayan ti trabaho yo. Darasin nyo, tamangan numaladaw kayo. Lola, mabalin ka diya dituin balayo ti pagnaidan ni nanang ka? Apay. Kwa, agtrabaho ang aminin Lola. Kit awan ka duwan ni nanang. Iso adito'y balayon ti pagnaidan na. Tapno da mga sikasukin kwa na. Anya trabaho tinastra kamaya apo. Agpaaya ka hardinero ijay ili, Lola. Kit agisti inak. Sige, awang problema. Ngam naimbag no kaya jay inamtag na dito balay. Pilitin nyo ano di na kayat, Lola. Apay lang amin na pumanaw ka. Kasi mo jay inam no panawam. Kaya't kumutagaliwak say, Lola. Manipod o binga. Kastuyan ti trabaho. Ti mangal alalay ko ni nanang. Diyak pa yun makapan iti kaya't ko apapanan. Tada ni nanang alapad. Nay, apay ang kasta mo ti bagbagam, Roland. Pasensya kayo na, Lola. Diyak kaya't tagbalin na plastik kada kayo. Nauma akon. Nabannog ako ng mga asikaso ko ni nanang. No apay ngamin abulsek ti nagbalin nga inak. Apalak dagiti kapatadak. Tadagiti inada ti mga asikaso kadakwada. Ginanang da taglot-loto iti kanunda. Ay na, sana na sayat na itang ibagbaga mapok. Tauray kas jay ti kinataon ni nanang mo. Kinabaulan natin ang taripato kan kamanipudubing ka. Itata, barukan. Sika kumati mga sikasukun kwa na. Tabumakot mo tan. Nang runa kat bulsak kat nga road. Basta inak ang trabaho, Lola. Makaammo kayon ka ni nanang.
Pasensyakan, Belen. Jak ko may bagakan ka ng itimbagbagan ni Roland. Tamo ka masakitan ka, anak ko. Ngamasapo lamamwam. Isungay bagakon kan ka. Narik na akong dayta, nanang. Manipod bimaro ti anak ko. Nagbaliwan. Madlaw ang maumuman ang mga sasikaso kanya. Nga mararamidak mati amin na kabalak. Tapno masikasuklat na ti anak ko. Nga uray sana ka makakita. Belen. Kabalak mat nga si kaswad di bagikat. Nga uray awan mang tulong kanyak nanang. Kaya't ko lataglailo iti anak ko. Malahusto na nakaw. Awanon. Na paano nagtrabaho ni Roland? Ngam di ka mandanagan. Dapat siya ka mailiw tumatlaang kan ka dyan, anak mo. Sigurado alinawas to nga gawid jay-jay. Hello? Hello, Nanang. Kumusta kayon? Sa dino tayan nyo? Adaak dito'y balay, anak ko. Anya? Kadwayo ni Lola? Saan? Kabaalakmat nga urag may saak na kong. Sigurado kayo? Wen, kaano nga agawid ka ngay? Kailiw ka una yun, anak ko. Yak pa'y makaawid. Tado ti trabaho dito'y balay ti amo. Inton umayatawin to siguro. Ha? Apay, awan ka di day off mo? Adda, nga maginanak mo ta. Bayan nyo, tapawitan kayon to iti kwartayo, into nagsuldoak. Ay, ada kwartak anak ko. Urnongam kit ni ti sweldom. Di nakpagdanagan. Basta agawid ka kuma, oray paminsan laang. Jak nga rod masango. Sige, tada peramidag. Bye! Bye, anak. Patpatgan ka, Rol. Ani, awanan. Di na nanggagjiimbagak. Ay, kaya't kun nga arakupan ti anak ko. Kailiw ko una yan. Awan mo tintay suki kapag gatangan iti karne. Nimbag ko may dito makatawarak. Di talatan. 2 kilo man dito yung karne, tata. Mabit lang, barok. Tatang, siya kung timang ikilo itigat-gatangan na. Sige nga rod, anak ko. Tas asikaswag na kiti na duma customer. Mano a kilo, mano? Wala nga din. Okay. Oh, adto yan. Adda basit surok na, manong. Ay, thank you, ading. At iti bayad ko, oh. Ni? Ala, naburay-rayan ng tipinalingke, manong. Ay sus, mabit lang, tatulungan ka, ha? Ay, agyaman na kading. Ala, pasensya ka na. Nagadumat nga mintigin at gatang mo. Wen nga rod, siya nga minti binaon diya among agpalingki. Ta nagbakasyon ti para tsindada. Kastagayam. Adto ti supot, tapang doblem itigam mo. Agyaman na ka. Ading, inal daw ka di nga da ka dito'y palingki? Uwan, manong. Tultulungak ni tatang kong aglaklako. Kasta ka di. Umayak to manan makitsinda no bigat. Kitain ka manan dito'y, Ha? Katwa na. Gulpiam ton tilako mi akarne. Sana nga umay gumatang. No di kat umay kalakitaan, ading. Anya? Anyat nagan mo itayan, ading? Jenny, manong. Siya gayam ni Roland. Agyamanak, tay naklunnak mutlangan, Jenny. Sumagmamanumutan abulan ang nagdaton ka kanyak. Kan, nariknak mo ti kinapudnom. Iso adi kan parigatan pa'y. Kan talaga nga agayatak mo kan Karolan.
Agyaman nak, Jenny. Agkasarta nga ro din. Ha? Nagbiitan? Wina, tamagagaran ako na maadaan iti anak. Dumano na kon, Jenny. Adamon tin basit nga ornong ko. Ha? Dumanon kan kunam? Si Kalaang? Saan mo akadwa nagiti dadakkel mo? Kwa, ulila ako na dimang, Jenny. Anya? Wan, Jenny. Iso ano kas pangarigan tagkasarta. Nintulolak ti mangimart sa kanya. Ha? O sige, kasarita tanto nga ron ni tatang ko maipapan iti dayta. Anya, mga sawa kan, Roland. Wen, Lola. Magpakpakasi Da kayo kumatikadwak adumanon. Anya, kat ninanang mungay. Kwa. Saan nga mo tinubyak abulsek ti inak, Lola? Ken imbaga nga ulila ako na dimang. Anya, ay nagloko kan. Apay akas na tibagbagam. Apay, saan ka din na napatagya inamkan ka, Roland? Kwa. Kababaing ngamin, Lola. Di da mo abulsek ti inak. Sana na saya at tikas tang araramidam. No ibain mo tinam, di mo kumamat iruruman. Lola. Ibagbagam gaya man anatay nga uray si bibiyag paymat. Sana na saya at tikas tang araramidam. Maawatan da kumamit, Lola. Amangan ngamin numaupay ni Jenny kanyak. Numaamuan na nga da pulimi abulsek. No talaga matlang ay ayatan na katinubiyam. Ura niya pati maamamuan na. Saan to maupay kan ka? Lola. Ayabam tinam, tayo suti ka dwa madumanon. Pangasim, tadi mo ikatan ti karbangan tinam kan ka. Kas anak na. Datayulat tanteg sa sarita. Jenny. Tata. Tawan maayabak amang kadwa kanyak. Nakapsot nga minin ni apong ko abakit. Kasano nga ron din ngay tatang? Ay tulagan tayo na ti kasarayaw. Okay lang, mate, nga oray da tayo lang teg sa sarita. Anya nga rod ngay. Kahit kaano ti kayat yung panagkalay sa anak ko. Inakman gumatang iti pandisal. Taisunton ti pangrabiak no madamdama. Ay, partakak ti bumalasiw iti kalsada. Jenny, mapanak iti ospital. Ha? Apay? Asino ti na ospital? Kwa, nilolak. Anya? Ay, sumurutak. Saanin, Jenny? Agbatikan. Nga maapay. Kaya't kumata makita ni Lolam. Saan nga rod ang mabalin? Sige, mapanakon. Apay akas Jenny Roland. Iba inak nga taki ni Lola na. Apay akas na di na kaya't na makitak. Wano makita nak ni Lola na. Lola, kumusta ni Nanang? Kunak do may spalpal ng saan mo't gaya man na po. Ha? Di kay mamutag sa itikas na, Lola. Roland, awanan, natayan tinama po. Sana po na dayta, Lola. Sana matay ni Nanang. Sana nalasatan ti panakapadong parnay ti luga na po ka. Anya, Nanang ko! Saan mo't na nagsubli ni Roland, anak ko? Uwan nga ron tatang. Ngam, planok ti mang surot kan kuha na iti lugar da. Amom nga ron ti pang surotam ken kuha na aya. Amok ti address da tatang. Agdamagak tulaangan. Sige. Makaamo ka, anak ko. Nanang, pakawanan na ko may tinagbasbasulak. Nanang ko, imbagbagak nga ulila ko na dimang. Ngampin may sumutan.
Nanang! Nanang ko! Pagawanan na ko may tinagbasulakin ka. Nanang! Imbagbagak nga ulila ako na dimang. Gampi may sumatan. Nanang ko! Roland, Jenny, apay nga da ka dito eh. apay, di mo kaya tikadak. Aging kakadi itatanatayan ti inam, kat ibain mo pa'y laang kanyak. Ha? Nabayaga kundi tarwar, kat nakasaritak ni Lola. Namuak ti amin maipapan iti inam. Anya? Iso asike, ipapas mong tagkid daw iti pamakawan kan kuana. Itatasaan pa'y ana itabon. Agsarita tanto, apaman amay pumpon ni nanang mo. Hiram sa Diyos ang ating buhay. Kalkal pasti tabon ti inak. Ape akas na mo tinti bagbagam. Jenny. Lading itak. Ngam ibagbagakla ang tipod no amarikrik-nak. Naupayak kan. Gapu iti panangibain mo kan ninanang mo. Ha? Pasensya kan ngam maditiriknak. Imbagam anatayan ti inam. Ngam si bibiyag pa'y magkayam. Mismo nga inam, kabailam nga ibaga anatayan. Ibain mo ti inam gaputa bulsak. Anya nga ita, pimay sulakat nga rudon ti imbagbagam idi. Anatayan ti inam. Pagbabawiyak na itang inaramin ko. Jenny? Ngam naladawan ti amin. Natayan ni nanang mo. Sorry. Jenny? Sana siyak ti pagkidawam iti sorry. Day dinanang mo ti pagkidawam iti pamakawan. Ngam, anyan. Tadinan manggagday ta. Katla ding itak. Ngam nasaysaya at no saan ka pa'y lang agpakpakita kanyak. Aklunak, naupayakan ka. Gapu iti inaramid mo. Kasano pa'y ita masulnitam tinagkurangan iti inam. Katawan matan. Kasano, Roland? Awanin, Lola. Di na kun kayat ni Jenny. Namin anon anapanak kanya balay na. Talaga adinan kayat ti magikalay sa kanya. Ay, di mo mabali na pilitan. No talaga di na kan kaya. Lola? No malaglagip ko tinam. Kaslag kapsultap. Gapoy di nakaro nga asik kan kuala. Lola? Ano mala? Talaga siguro nagpatinggal ay dayan tibiyag na. Kansya na bale. Tanakabalon matan, tinakapanungpar kang kuana. Aday ta. Nakaluto ako ni tikanak. Agidasara ko. Tamangan ako. Tisigod ado a plato nga idasdasar ko. May salangan ita. Awanan ni nanang ko kasangsango kabangan. Awanan ti mangil-ilot kanyak. Lukas diya maturog ak. Kan mga papros iti ulok. Nanang, kailiw ka una yan. Pagkawanan na kumano imbayin kay ti kalabas. No si bibiyag ka kumapay. Nasulnitak ko mateado ang nagpasulakan ka. Diyos ko.
kawanan na ko ma. No imbain ko tintin mo nga inak. Tinusar mo nga instrument. Iswa na itawak dito'y lubong. Pagkawanan na ko ma. Apo! Pagpapabawiyak tinaramid ko. Diyos ko!